So shout out ko sa RTA dire sa Kugon. Thank you kaayo. Nga naghatag sa kuan tubig. So sa mga star sender nako nga daghan na kaayo. Wow. Okay sa inyo tanan. Kay kuan makataba sa kasing-kasing. Munang shout out sa mga star sender o sa nakapalo sa babag ko lang. O sa mga solid followers ako, salamat sa inyo tanan. Salamat po Lord, thank you.